nina soojaks. Nina soojaks. Mine. Viska, viska kätt. Parem järgi. Käed üles. Püüa teda vasakuga kogu aeg ka. Vasak parem ka. Paremaga, jah. Löö, löö paremaga. Nägid, et vaba oli paremaga. Just. Parem, just. Väga hea. Käed ülesse. Üle käe paremaga jälle. Ära jää alla. Parem, parem, parem. Parem järgi. Löö parem. Löö parem, just aga. Ära unusta. Parem käsi ülesse. Käed ülesse. Käed ülesse. Käed ülesse. Ära pane tähele seda. Paremad kätte ära lase alla. Lõua luu juures hoia. Tee talle ennetavaid, püüa teda ennetavate peale, ära kaitse tunnusta. Parem käsi üles, lõua juurde. Parem käsi üles. Parem käsi üles.
paremaga veel, paremaga järgi. Liigu, liigu, jah, liigu. Parem üles. Parem lõua juurde kaitses kogu aeg. Löö, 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 löö. Lükka, lükka ja löö. Kaitse, parem käsi lõua juurde. Väga hea, parem käsi lõua juurde kogu aeg. Käed üles, käed üles. Ja käed üles, parem käsi lõua juurde. Parem käsi lõua juurde. Käed üles. Vaheta jälle. Just. Käed üles. Käed üles. Käed üles. Võikle. Kümme sekki. Löö, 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 löö. Veel, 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 löö. Käed üles. Käed üles. Vaheta jälle asendi. Vaheta asendid. Väga hea, väga hea kõik. Kaitset ära unusta. Võtta ennast kokku viimased. Ja asendit vahetad, ära käsi alla lase. Käed üles. Käed üles ja põikle. Liigu, liigu, liigu natukene. Võta ennast kokku, hakka liikuma. Liigu. Parema käärgi. Astu samm tagasi nüüd. Samm tagasi rohkem. Väga hea.
Käed ülesse. Lauri, käed. Viimased minutid. Ära roni lähedale. Parem. Väga hea, veel kord. Liigu eest ära ise, ära passi, liigu, viimased minutid. Käed ülesse. Lauri, käed üles. Küljele, liigu ära. Ära jää sinna. Liigu ära. Viimane minut, liigu nüüd rohkem. Hakka liikuma. Lauri, võta ennast kokku. Käed üles. Lõua juurde käsi. Tubli, pois. Ära näita väsimust välja nüüd nii.